Imizekeliso, Imizekeliso 12 verse 24 ifundeka ngolu hlobo: Abakhutheleyo ngabo abaya kulawula, ke wona amavila aphelela kumsebenzi wobukhoboka. Phakama uzivuthulule, ngoba kunendawo amavila apha emhlabeni aphelela khona. Kunomsebenzi wonke umntu, haleluya, is looking for ifuture yakhe. Ujonge ikamva, ufuna ukuphumelela wonke umntu. Angeke ke, mntakasomandla, uphumelele uhleli phantsi ungazami. Malibonge igama leNkosi. Kuyazanywa, sisemzabalazweni sonke. Malibonge igama leNkosi. Ubuvila abamkelwa nayiBhayibhile. Ngizokuxelela into eyodwa, ukuthi uma ungapractice ukukhuthala wenza imisebenzi, ivila lamkeleki naphi na. Haleluya. Ubuvila bungabolisa ifuture yakho yonke. Haleluya. Kwenza ikamva lakho lingaqaqami. Malibonge igama leNkosi. Sowuphakathi kwabantu, haleluya, sowuright, unevumba elimnandi ngento yonke, kodwa uba uyonqena, haleluya, akho nto ongamnandi ngayo ebantwini. Malibonge igama leNkosi. Apho ukhona, haleluya, uma kusetyenzwa, haleluya, phakama usebenze njengabanye abantu. Haleluya. Usemsebenzini, mayibonge iNkosi, uqashiwe. Imaneja mayingasokoli, haleluya, ilandelana nawe ngasemva, ifuna okokuba phakama wenze umsebenzi wakho. Haleluya. Ndizothi, bangcwele, masiphakame sisebenze. Haleluya. NoThixo lo akahambisani namavila. Akekho nomzali ekhaya ongamamkela umntwana owenqenayo. Umzali ekhaya umnika istress xa wenqena, njengeviniga emuncu emazinyweni. Haleluya. Unjengomsi emzalini xa wenqena, unjengomsi orhaxayo phakathi kwekhaya, emzini wakho, kwabakhoyo befemeli abakujongileyo uba ngaba ulivila. Haleluya. Unjengevinika emuncu emazinyweni. Malibonke igama leNkosi. Ufana nomsi orhaxayo emehlweni ebantwini abakungqongileyo xa wenqena. Kungade kube ngathi bazenza bhetele. Ivila lamkeleki, liyatyhafisa kwabo babukeleyo nabo bahleli nalo. Haleluya. Zilungiselele, zilungiselele, mntakaThixo, ukuze ube livumba elimnandi, haleluya, kulo mhlaba esiphila kuwo. Imizekeliso 12:27: Umntu owenqenayo uthi kukho ingonyama ngaphandle, uthi ewe, ingonyama isesitalatweni iyaqwenga. Haleluya. Usoloko ethi umntu xa enqena abeke izitori, athi ngaphandle kunengonyama iyaqwenga. Umntu angathetha njalo ke livila, wenqena uphuma ayosebenza. Kweli lizwe, bangcwele, isihombo somntu, umntu ngamnye kweli lizwe siphila kulo, haleluya, isihombo nokuqaqamba kwakhe kusemandleni akhe. Haleluya, haleluya. Kunentetho ethi inkwenkwezi iyahluka ngokuqaqamba kwenye. Haleluya, haleluya. Ziveza amandla wakho everywhere you go. Haleluya. Ziveza indlela ofundiseke ngayo kulwibandla kwiindawo zonke ohamba kuzo. Malibonge igama leNkosi. Singajiki insindiso siyenze kube yinto yamavila. Malibonge igama leNkosi uJesu. Haleluya. Imizekeliso 26 verse 13: Ivila liyakha esityeni, kube nzima ukusa emlonyeni. Le nto, bangcwele, ithi ivila liyakwazi ukukha esityeni, kodwa kube nzima ukusa emlonyeni. Ithetha ukuthi le nto, haleluya, xa wenqena uzawuqala izinto ebomini, kodwa nki ukuziphetha. Haleluya. Masilumkele le nto ibubuvila. Ukwenqena kwamkelwa nalibhayibhile. Malibonge igama leNkosi. Haleluya. Akekho umuntu ongakwamkela ulivile emzini wakhe. Akekho nongakwamkela, haleluya, emsebenzini eyimaneja ulivila. Even nomzali wakho okuzalayo, haleluya, awuzuwamkeleka kuye uma ulivila. Malibonge igama leNkosi uJesu. Phambi koThixo, ebantwini abanemizi yabo, haleluya, akwamkeleki. Ubuvila phambi kobuso bukaThixo. Phakama uququzele, ubonakala usenza imisebenzi emzini wakho. Malibonge igama lenkosi uJesu. Haleluya. Even nasezintombini ezisajonga imitshato, malibonge igama lenkosi. Akekho umfana onganyamezela intombi elala imini nobusuku. Malibonge igama lenkosi. Akekho umfana ongamkela ixwebe lentombi elihlala umzi umdaka, iyadi imdaka. Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Even so intombi, akekho umfana, intombi, haleluya, ezisezawutshata, akekho umfana ongamkela iqumbululu lenuku. Haleluya. Umuntu ongazixelelanga nto ngokuphakama asebenze, enze imisebenzi. Malibonge igama lenkosi uJesu. Ithetha ukuthi le nto xa ithi, haleluya, ivila liyakha esityeni, kube nzima ukusemlonyeni. Ivila lingawuqala umsebenzi omhle, bancome bonke abantu, bathi yantle into eyenziwa ngubani, kodwa lizugqiba kofika ukwenqena, lingawugqibi lo msebenzi. Haleluya. Masiguquke kule ndawo. Mayibonge inkosi. Masiguquke emakhono, masiguquke, liyatshona ilanga. Masiguquke, silindiwe nguThixo. Masiguquke, sijongiwe ezulwini. Haleluya. Umntu olivila, haleluya, kunzima nokosa inyamakazi le ayizingeleyo. Umntu olivila kunzima nokosa inyamakazi le ayizingeleyo. Kukho ukuzama ebomini, kodwa ukwenqena kukwenza nale nto soyizamile kube nzima ukuyifeza. Kuloo ndawo kuyo, kuloo nto uyizamayo, lwela ukuyifeza. Haleluya. Usesikolweni, usemsebenzini, uya-aplaya, uyazama, haleluya, lwela uba ibe yimpumelelo. Ukwi-battles uyalwa, usezimpini, haleluya. Ukwenqena kuza kwenza okokuba izimpi uqondene nazo ngeli xesha ungaziphumeleli. Kodwa ndizothi kuwe, kuloo ndawo kuyo, ah my God, haleluya, kuloo ndawo kuyo, loo migudu oyizamayo ezawuzisa izinto ezintle ebomini bakho, ungavumeli ukuvila. Qhubeka, qhubeka, qhubeka. Seyikhona into ethi hlala phantsi ungayenzi. Qhubeka, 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 as long izakuzisela isonka esandleni sakho. Malibonge igama lenkosi. As long imkholisa uThixo, haleluya, qhubeka, ungavumeli ukuvila. Mayibonge inkosi. Umntu, Imizekeliso 26, Imizekeliso 26, haleluya, uverse, Imizekeliso 26 uverse 27: umntu owomba umngxunya wayela kwakuwo, lowo uqengqa ilitye ugutyungelwa kwayena. Umntu omba umngxunya uyela kwakuwo, umntu oqengqa ilitye ligubungela kwayena. Musa ukuyiqala nokuyiqala indlela yobuvila. Uba soyiqalile, phuncuka kuyo, ngoba lo mngxunya owembayo uzawuyela kwawena kuwo, elo litye oliqengqayo lizawugubungela kwawena. Phakama.